E mo finn atann pou gagn enn repons. Or, ziska le 26, mo pa gagn okenn repons, okenn kominikasion de Central CID. Par kont, le 26, ver le 2 er de lapremidi, de ofisie de Central CID debark kot mwa e dir mwa ki mo bizin vinn CCID. Evidaman, mo dir zot ki, wi, mo resevwar enn konvokasion de zot par pou vini le 26 a 9 er, me ki mo ekrir e mo finn demann le detay, e ki ziska ler, zot pa'nn reponn mwa. E de se fet, mo dir zot, be pou mwa, tan ki zot pa reponn mwa, mo pa pou al Central CID. Alor, zot inn an kominikasion lerla avek, bon, mo pa kone avek sa, zot inn an kominikasion, zot telefone, pe dir, e zot dir mwa, zot inn gagn instriksion ki zot pou bizin amenn mwa, ki mo pena swa. Bon, lerla, si mo pena swa, bizin amenn mwa, wi, evidaman, mo pou al lager, mo pou al lager ek ofisie de CID. E dayer, zot inn anbark mwa dan zot loto, silvouple. Mo teni a dir sa kifer, parski ena kamarad zournalis ti pe dimann mwa, me eski ou'nn arete ou pa'nn arete? Me se enn arestasion. Kan de ofisie vinn lakaz kot mwa, dir mwa mo pena swa, inn pran mwa, inn amenn mwa dan zot loto a Central CID, se enn arestasion. Bon, isi, letan mo repet zot mem zafer, ki zot bizin donn mwa bann eleman avan ki mo kapav reponn ninport ki kestion zot le poze. E kouma zot inn temwagne zotmem, bann kamarad zournalis, mo krwar plis ki 4 er tan nou la. E plis ki 4 er tan nou la pou zis pe diskite la. A sak kou mo pe dir zot, me donn mwa, respekte mo drwa fondamantal, donn mwa bann eleman. Mo pa pe dir ki mo pa pou reponn ninport ki kestion zot le poze, me mo bizin omwin kone de kwa il s'agit. Alor, inn ale koumsa, zot inn ale, sak kou, pe sorti depi dan zot biro, pe al pran instriksion, retourne. E mo bizin dir fransman, mo pa le al personaliz sa, me selman, ena sirtou enn polisie, li mem pa kone ki sarz la ete, de kwa il s'agit, hein, kan mo pe dimann li, me ki ou pe repros mwa? Right? Li pa mem kone. Bon, fason, me se fason ki lapolis pe fer lanket. Alor, finalman, apre tou, mo dir zot get sa, e zot inn tom dakor ki zot pou donn mwa enn full recording de mo konferans de pres ki mo ti tenir isi mem, le 21, kwa, le 21 desam. Enn vandredi ti ete sa, mo ti fer sa isi. Zot inn dakor pou donn mwa sa full recording la, e mo dimann zot osi donn mwa enn transkripsion de sa recording la, pou mo kapav, lerla, go through. E lerla, mwa, mo va prepar mwa, mo va vinn reponn zot bann kestion. Alor donk, le 26, kouma zot inn trouve, a enn sertenn ler, inn les mwa ale, e inn les mwa ale libreman. Mintnan, mo inn recorded dan zot liv ki si zot donn mwa sa bann informasion la ayer, parski zot inn pran langazman, si zot inn donn mwa sa ayer, mo dir, lerla, mwa, mo pe pran enn langazman ki mo pe vinn a Central CID le 3 zanvie. E donk, nou dakor lor la. Pou vinn la, reponn ninport ki kestion zot ena pou poze. Mo bizin dir, ayer, mo pa finn gagn bann dokiman ki mo finn dimande. E mem ziska zordi, mo pa'nn gagn. Pa selman ayer, zordi. E mo teni a fer enn ti rektifikasion osi. mo trouv enn zournal inn raporte se matin, ki mo'nn fini gagn bann informasion. Seki zot inn vinn kite, zot inn vinn kit enn extre de sipoze seki mo'nn dir dan konferans de pres, mo dir bien enn extre, donk enn ti bout, plis seki zot dir mwa, enn recording de seki Top FM ti'nn difize dan so informasion. Sa ki zot inn vinn kite. Me mwa, mo'nn dimann zot le full recording de mo konferans de pres ek so transkripsion. E mo dir ziska zordi, donk, zot pa ankor donn mwa sa. Lerla, mo'nn avoy zot enn let pou dir zot, mo kapav fer kopi, me mo lir zot li touzour ki mo avoka dir, "This is to inform you that I have not received at my chambers on Thursday, 27th December 2012, a copy of the complete recording of the press conference held on 21st December 2012. Deuxièmement, a copy of the full transcript of that press conference as requested and agreed during the interview of my client." E Central CID reponn a sa let la ki nou'nn avoye. Zot pou revert back a mwa in due course. In due course la, mo pa kone kan, savedir. E vwala kot nou ete a se stad, hein. Vwala kot nou ete. Mintnan, mo ti a kontan dir enn zafer. Mo pa pou long lor la. Parski ena boukou kiksoz pou dir lor sa manier ki pe fer sa lanket la. Right? Me enn zafer li kler. Kan lapolis, li desid, apre ki inn ena enn deklarasion, li desid pou al aret enn dimoun. Mo pa pe koz pou mwa la, mo pe koz an zeneral. Li desid pou al aret enn dimoun. Li, seki li bizin fer, li bizin fini asire ki li ena tou lezeleman an se ki sazi sa lanket la, pou kapav al aret sa dimoun la. E li bizin sir ki, vwala, kan mo'nn fini gagn tou mo bann eleman, vwala ki sarz mo pe mete pou dir sa dimoun la vinn reponn. Or, li kler dan sa ka la, enn sinp kiksoz ki mo'nn demann zot, ziska ler zot napa fouti inn kapav, malgre zot langazman ki zot inn pran, zot napa finn fouti kapav donn mwa sa, ziska zordi. Me ki kalite lanket pe fer?